Hola, hola mis amigos de YouTube, yo soy Angélica Concán, estoy aquí en Panaca y hoy tenemos una actividad muy especial que es la actividad de fogata. Entonces, quiero que observen, mire, esa luna está llena. Hoy, 26 de noviembre del 2023, tenemos luna llena y fogata. Miren este lugar hermoso, acá están las malocas donde tenemos las capacitaciones, así, y allá. Sí, amigos, hasta pronto.